Assalamualaikum, halo semuanya, halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel Salvia Sari. Di video kali ini aku mau unboxing lagi, dan kali ini unboxingnya box yang cukup besar dan berat ini. Jadi aku pengen banget unboxing bareng kalian semua. Dan sebelum kita buka ini box dan ngasih lihat apa aja sih yang ada di dalamnya, aku mau ngingetin ke kalian semua, aku lagi ngadain giveaway. Jadi buat kalian berminat, kalian yang suka stationery ataupun yang lucu-lucu gitu, kalian bisa cek video aku yang sebelumnya dan wajib ikutan ya. Dan langsung aja kita masuk ke videonya, let's go. Oke teman-teman, pasti kalian udah gak sabar kan apa aja sih yang ada di dalam box ini. So langsung aja kita buka. Tada! Jadi yang paling atas ini ada, tada, ini almond milk candy. Berarti ini permen susu almond. Dan kalorinya berapa nih? Gak ada tulisannya. Takaran saja bla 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 bla. Ini kayak permen Korea gitu ya, kayak ini emang bahasa Korea deh. Dan ada tagline-nya, enjoy delicious sweet every day. Aku penasaran banget nih, tapi aku lagi eman nih bukanya. So buat kalian yang ikutan giveaway, kalau misalnya masih ada ini, pas 2 minggu lagi aku bakalan ngasih testernya juga buat kalian. Makanya kalau misalnya nonton itu jangan di skip ya, jadinya kalian bakalan tahu deh info ini. Oke, selain permen yang sangat eye-catching dan bikin aku penasaran tapi sayang juga bukanya, kita lanjut aja yuk ke selanjutnya. Selanjutnya adalah tada, madu mongso. Jadi waktu aku di Balikpapan itu aku suka banget ngemilin madu mongso. Dan ini sih dari penjual yang berbeda dan aku nggak tahu ini rasanya akan seenak yang waktu itu aku coba apa enggak, aku nggak tahu. Tapi dari packagingnya sih kurang memikat ya. Tapi ya nanti dicoba deh. Selanjutnya itu ada kesukaan adik aku. Ada ini cimi. Jadi kalau misalnya di Kalimantan itu ini cukup terkenal dan cukup fenomenal gitu. Dan entah ini asalnya dari mana aku juga nggak tahu. Jadi ini Mama Denny snack cimi yang daun seledri. Jadi ada yang cimi daun-daun apa gitu, terus ada juga yang cimi keju, dan aku bawa yang cimi daun seledri. Terus selanjutnya permen lagi. Jadi kalian yang nonton ini nggak di skip, kalian beruntung sekali akan mengetahui apa aja sih yang ada di kotak ini. Jadi ini adalah, wah ini kayak bakal aku bagi-bagi juga deh. Jadi ini adalah Checkers yang hazelnut milk. Jadi susu hazelnut ini udah ada logo halalnya dan aku sangat excited banget. Dan ini udah diimpor oleh PT Interfood maksudnya, Sukses Jasindo. Tada, ini dia. Aku belum nyobain sih ini, jadi ya ntar deh coba. Nanti yang menang giveaway bakalan aku kasih testernya deh kalau masih ada, kalau enggak ya maafkan. Oke, selanjutnya permen lagi. Nah ini aku suka banget nih, soalnya waktu aku di kampung halaman aku nyicipin ini dan emang enak sih, ini berasa banget karamelnya. Asli sih, ini jadi truffle dari Elvan. Jadi ini karamel dolgulu sutlu kokolin, apa sih? Itu entah bahasa apa. Gila sih, ini enak loh. Dan ini made in Turkey. Jadi ini ada coklatnya, di luarnya itu coklat, terus dalamnya itu karamel banget, pokoknya enak banget. Asli ini enak banget. Kalian mesti nyobain. Dan buat kalian yang menang giveaway nanti akan berkesempatan mencicipi ini juga. Seneng kan? Oke, selanjutnya kalau ini sih maaf aja, ini buat stok anak kos sih. Oke, jadi ini sah kayak beauty vlogger aja.
Jadi ini sambal ikan teri dari mana ya ini ya, entahlah dari mana, Dede Sato ini ya, entahlah. Jadi ini yang ekstra pedas. Jadi mama aku itu tahu banget aku itu kalau misalnya di kos suka banget nyemili sambal, dan pada akhirnya disuruh bawa sambal dan ya udahlah bawa satu. Gila gak sih? Dan aku belum nyobain ini soalnya aku masih kurang enak badan. Enggak sih, maksudnya takut sakit perut sih, intinya sih takut sakit perut aja, meskipun biasanya juga udah cukup kebal makan sambal-sambalan. Oke, daripada makin gajah, lanjut ke ini yang terakhir, dan aku rasa kalian ikutan giveaway aku, kalau menang juga bakalan berkesempatan mencicipi ini. Tada! Jadi ini Apollo Milk Bar. Kamu nggak tahu sih ini udah ada di pasar apa enggak, tapi ini kayak bukan dari Indonesia sih aslinya. Oh iya benar, ini jadi Apollo Malaysia, dan kayak ini cuma warnanya aja sih yang beda, tapi isinya sama sih, yaitu mini coklat wafer berkrim coklat. Berhubung isinya banyak dan gak mungkin cuma aku doang yang nyemili, jadinya nanti insya Allah akan aku bagi juga. Ada, jadi isi dari box ini ada 1, 2, ini rekomen banget sih ini, 2, 3, terus 4, 5, 6, dan 7. Jadi isinya ada 7 dan dominasi oleh permen. Kalau misalnya kalian nih dari video ini kalian paling tertarik sama yang mana, coba bisa kalian komen di kolom komentar di bawah ini. Dan rasanya cukup itu aja deh. Nanti mungkin bagian makan-makannya mungkin di video selanjutnya, atau aku diem-diem aja kali ya. Dan makasih banyak buat yang udah nonton video ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan di subscribe. Dan kalau misalnya kalian punya saran next time asiknya aku bikin konten tentang apa, kalian bisa komen di bawah ini. Oke? Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. See you next time and have a nice day. See you.